Banyak hal itu. Jadi iya maniro ilau, mudah-mudahan namaseki Puang Allah Ta'ala, Pak, namo mage karena kesalahatta ko pammasemo. Makanya ada wanita WTS, asu madekkami napinu, nijami tama suruga, nasaba Allah mengukurnya dengan rahmatnya. Iya. Jadi iya ko pammase nakurukangi Puang Allah Ta'ala, salamani. Iyanatu ampai to panrita nappagguruangeng. Makkeda iya ko melo ko massempajang, melo ko mangaji, melo ko massikkiri, apapun ibadah, bacai, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka anta matlubi." Tania sempajang bawang. Namo meki mangaji. Iya ko baca Korangnge nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala mancaji syafaat. Iya ko sikkirie nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala salamaki. Iya ko puasa jadi aja na sempajang bawang. Aja takkeda sempajang bawang di, namo puasa, namo sikkiri, namo haji, sebelum melaksanakan ibadah haji, sebelum melaksanakan ibadah umrah, aja je tajokka bawang, aja nero moliki pamanasi, mappaireke aga na waju-waju ibawa, aga na melo eli, aja na iyaro, sappai jo bali bolata, de to gaga tewa sisala. Iya ko engka tewa sisala talakkoro nengka jancina Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura ahahu fauqa salasa layalin." Iya nengka tau de nasewa ada naliwa tellung asso iya sakkareng okko Nabitta. Jaji ko de tasewa ada talo umrah, tenre lo siare Nabitta, nakkeda Nabitta, "Tennia anggotaku iko, pa engka tau mewa sisala ko kampongnge nappa ko lokkoe." Maga. Mega mo jamaah umrah de to gani sisala nappa jokka. Iya idi pangumre malao lisu lao umre, angatta-ngattaki aja jo tajokka ko engka tewa sisala. Laoki jolo okkoro mappasilolongeng, millauwi na to siaddampengeng, iya ko purani nappaki manguju. Iya, de to gaga bakoro'na tekko bolata. De to gaga pirinna bali bola ko bolae. Engka asenna tapi de ni parewa. Mappabottingi bali bolae, natari sate lao bolae, cappu satena de narewa pennena. De to gaga. Iya. Mega nakenna. De. Makkunrai mi lo ganrusu. Apa iya maega teroni wi gangka mi lokki makkunrai wu kan. Iya, makkunrai memang mi. Iya. Makanya upasengi, Bu, tapakanjaki. Kakama gaganna tekko bolae, iya tu ko mateki, manrasaki. Tabayangkangi ko engka matu ko suri monri na pennena melo iparewakangi nappa isappa. Iya. Makanya tu marepa upau makkeda iya ko engka inretta, tausahakan ya pajjettangeng okko ana'ta. Iya ko engka pappinretta tatitipi okko ana'ta. Nak, engka tu di kunala yanu 5 juta. Iya ko nawajai tarimai, tapi iya ko de nawajai halalakangi. Pakkiro ko engka tau minreng yang gagatta. Makkomo Bu? Ya jaga tapau. Makkeda ko pesso ri monri lao singa ko. Iya, makkuye. Tapahang ya? Iya ko idi minreng ya gaganna tauwe, de to tama suruga narekko de to mappasilolongeng. Ri wettu mappasilolongetta idi makkamaja ko idi minreng. Tapi iya ko gagatta ninreng tauwe atau idi pinrengi te agaga, maka de to naweddingi tama suruga ko de to mappasilolongeng. Tapahang ya? Jaji inreng sibawa pappinreng kedua-duanya menghalangi masuk surga. Tapahanni? Engka po tu tau makkeda de, ko pissuri monri lo singa ko. Iya kokki padang mahsyar, Bu, menurut riwayat biasa ubaca, iya ko ijiji sininna ise'na lino, appammulai Nabi mate tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurangnge engka maneng ko padang mahsyar. Iya ko tokko rosunna barisangnge yolo, mallaleng lao monri, 5000 tau tallalengi lao monri, nappa bettui monri barisangnge, dapi cappa'na. Iya ko to mallaleng lao banreng, 3000 tau yallalengi nappa dapi cappa'na barisangnge banreng. Iya ko tau ciddi isappa gara-gara pappinreng melo nawaja, na de na to tama suruga, maga sussana kira-kira. Aja takkeda inreng, pappinreng. Iya ko inreng idi makkamaja, iya ko pappinreng itajengi nawajaki. Kedua-duanya menghalangi. Metu ampai paddongenna Khalifah Abu Bakar, aga naseng, "Eh Puang, aja lalo gaga sangkutakku lakko tauwe, aja to gaga sangkutanna tauwe lakko ria umate." Karena keduanya menghalangi. Makanya ko engka dita ninreng tauwe, attokangngi ati, aja mo taladda itapokku yolona, tattoka banni ati. Eh Puang, upinrengengngi kasi. Ubantui, iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de nawajai matu uhallalakengngi, idi pammalengnga pamala iya mariase'na iyaro. Apa ko mate, namo nawaja de to naga gunana. De to naga gunana yala to. Apa de to na anakta mani. Gitu. Iya ko mappedeceng lokko idi de na gaga. Apalagi ko engka gagatta ninra te nengka hadesana nabitta. Iya ko ninrani te gagammu na nadapi wettu de nawaja na de nawajai, nasaba de nullei. Aga nasa nabitta. Setengah dari itu adalah sedekahmu setiap hari. Iya ko ninrangi dita 10 juta, nadapi wettunna nawaja na de nawajai, berarti 5 juta passidekkata sosso palanna. Iya, itu kanja'na ko engka gagatta ninreng tauwe. Na de nulle wajai, oe kanja'pa. Magai massilolongengngi appala passidekka sosso. Iya. Jaji taniakanni, tulle mo kira-kira. Mega di mapa diisi. Depa nulle. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu, seandainya engkau mengetahui, kata Allah. Dena magampang tu, Pak, Bu. Maga je ko pada masyar, ipatetto tauwe de nawedding tudang. Berdiri dalam keadaan telanjang di atas panas padang pasir, degaga tau mulle tudangnge. Matesso engka tau sijakka pole ko ulunna. Engka tau berenang, nange ko pusa'na, onro rajinna, mattajeng untuk ihisab. Itu liwa rajinna, Pak, Bu. Tapi meloki ga salama. Iya ko meloki salama, de talettu ko pada masyar. Deni bawaki lokkoro. Makkeda itimbang amalae, deni timbang amalata. Makkeda lalo ko titiang sirata mustaqim, deni paleteki. Mega tau dena melo lalo ko leteang sirata mustaqim, bahkan engka tau nasa nabitta, lete ko leteang sirata mustaqim, aga napau, eh Puang, tapatama banna neraka, aja nakasi tapalete ka koe, nasaba mallau lisu lete de nulle labae. Onro sessana, nillaui, aja na lao suruga, taro na ko neraka. Yang penting de umpaleta ka liwa sessaku. Onro rajinna tu iya tiasengnge leteang siratal mustaqim. Tapi engka tau naseng nabitta, deni palete, deni bawa lao pada masyar. Nasaba nappai mallala lao pada masyar nijempu ko malaika. Puang Allah Ta'ala surui malaikatna. "Eh, malaikatku, fulan bin fulan, lao mualai, bawa ke ila rafiqil a'la, ke tempat yang sangat tinggi." Jadi, iya ko ciaki anteri, cia toki ipalaleng. Ko letengi siratal mustaqim, de to tamelo itimbang amalata, iya banna amala tajama. Nabi menjanjikan, siapa yang bersedekah, kata Nabi, dia tidak tahu siapa yang dia sedekahi. Nigi-nigi tau massidekka, de nissengi kada niga tau nasidekkai. Tapi iyaro tau isidekkai, de to nisseng makkada niga sidekkaiwi. Maka orang itu akan dijemput sebelum dia sampai kepada mahsyar, kata Nabi. Biasa ki massumbang makor. Magampang. Pondok-pondok pesantren banyak di Sengkang. Banyak di Makassar. Pesantren na gurutta maega. Telpon bani pimpinan, telpongi pembinana. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko tu, kaga fakir miskin okko tu, kaga anak okko tu wedding ibantu massikola. Makkeda engka, siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja na tapodangnga asanna, aja tapasiruntuka sibawa tu nanae. Tapi willaui aja to tapodangngi tu nanae makkeda iya bantui. Iya pawajarangi pakkamajana itu nanae massikola setiap bulan. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengi makkeda niga nasidakkai. Tau isidakkai de to nissengi makkeda niga sidakkaiwi. Selesai mate tu nanae massikola, siruntuki saliweng, de tissengi makkeda iya biasa bantu iya nanae wettunna massikola. Maka itu amal rahasia yang orang itu akan dijemput, kata Nabi, sebelum sampai kepada mahsyar. Yopomi narekko mappasipulung anak yatingi, nappa yaleng ampello ni bagiangan, nappa isoting, ibalender mopa iyatu. De na langsung tama itu. Iya. Engka laleng kaminang makanja. Itu jalur paling mudah saya dapatkan dalam hadis Nabi. Iyanatu nengka istilahna pattarekae. Makkeda iyamitu mulete ko melo ko lete. Iyamitu muattajeng ko melo ko mattajeng. Iyamitu nitimbang amala'mu ko melo ko itimbang. Pigau ko amala iya de'e nalettu okkoro naijempu. Itu dibawa khusus ke ila rafiqil a'la, kata Nabi. Di tempat yang sangat tinggi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fulan bin Fulan, jempukengnga iyaro." Sehingga sahabat-sahabatnya, orang-orang yang dia temani berjalan, iyaro tau nasibawangnge jokka lokko padang mahsyar makkutana, "Kegi yanu, sibawaki ta onna malala, magi natappa tedde bawang?" Makkeda malaikae, "Aja musappai, Allah memanggilnya ke tempat yang sangat mulia. Ada tempat khusus disimpankan untuk dia." Iyanaro tau liwe nyamenna. Kega, iyaro na wasengnge tau massidekka de nissengi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkai de tau nissengi makkeda niga sidekkaiwi. Selama de tissengi makkeda niga tasumbang dan tau isumbangi de to nissengi makkeda niga sumbang, itu amal yang paling bagus sebenarnya ko meloki pake-pake salama. De to na mega, Pak, Bu. Mega mui balanca salata. Mega mui pangelli kotata. Iya. Meki salama. Tacicil mani bawang, sappaki anak-anak. Pada mejo ko to massumbang ko masigi. Sappai masigi ibangungnge tonroi massumbang. Nappani aja na dui tabbereng, langsung barang makkeda semmeng 10 sak. Pertama ni, kassi siddi oto. Manessa maddekke. Apa iya ko di, iya narapa panitia naliangi te kota, 40 messo na cappu. Iya. Pokokna semmeng tabbereng, Pak, manessa maddekke. Iya nonroi te massempajang, apalagi ko engka pesantren non nabangun tauwe, nonroi nanae magguru, nonroi gurunna mappagguru, appalanna nanae magguru, appalanna gurunna mappagguru ipasipulung, kemudian diberikan kepada orang yang membangun tempat itu tanpa dikurangi tadi pahala gurunya dengan murid-murid itu. Jadi de gaccau ega itu appalanna iya tu tau sitongenna massumbangnge. Makanya tau massumbang masigi itu ibangungang istana ko suruga, tania pabbere jamae, tania pabbangnge. Tania pa imangnge, tania. Kega pale tau massumbangnge pembangunan masjid. Nasaba degaga imang, degaga pabbang, degaga pabbere jama, ko degaga masigi. Temani, degaga tau magguru, degaga guru mappagguru, degaga pangulu sikola, ko degaga sikola. Makanya membangun sekolah, pahalanya dikumpul semua itu orang yang ada di dalamnya, kemudian dihadiahkan kepada orang yang membangun. Iya, iyanaro takkibua bangunang, Bu, nangka tasalai. Tapoda memang ni ustaz e ko engka sikola nakkibua, makkeda ukireng asekko ko tiolona pintue. Ko meki mabbangun wakkapa e. Saya di pondok saya itu, Pak, Bu, di pondok yang saya bangun sekarang, itu semua nama-nama papawakaf, engka metto ko roboki. Makongkai anakna matu celle makkeda, "Oh, bangunanna bapakku iye." Mesti begitu. Engka wakkapatta. Nonroi nanae matinro, nonroi nanae magguru, nonroi nanae makkasiwiang, massiki di tengah benni, moto mattahajju. Monromi bolata tallolongeng matteru, tapi assempajang matokki. Aja takkeda manyamani nyawaku, pahalana mi tallolongeng, tania syariatna. Pahalana mi. Ya, iya tu ampai makkedai pahala, iya ko pahala tania syariat, iya ko makkedai syariat, engka pahalana, engka to hikmahna. Jadi, melaksanakan tugas itu ada dua. Kadang pahalanya mi lolongeng. Makanya tu makkeda, nigi-nigi massempajang sunna patanraka yolona sarae, pada ko melaksanakan ibadah umrah satu kali. Pahalana mi umrah ilolongeng. Tania syariat umrah. Iya. Namoje tu, Bu, berhubungan badan mi siba lakkaitta, namario lakkaitta, lolongeng tokki pahala umrah ciceng. Wih, namaka tu nyameng ko meki umrah wenni-wenni he. Idi mani bawang, takabbi mani bang lakkaitta, kada meki ko mani mesiki umrah bapak he. Iya, iya, weh. Onro ladde'na tu matanre pahalana tu melayani suami dengan sempurna. Iya tu ampai ilaknat makkunrai narekko mangillauwi lakkaina natolak. Ilaknat itu. Sampai pagi itu dilaknat oleh para malaikat. Iya. Jadi ko makkabbi lakkaitta, sabara'ni tu ampai Pak Guru makkunrai ko Nabitta paddoangeng na de namatekko, suroi baca subhanallah ke-33, alhamdulillah ke-33, Allahu Akbar ke-34, ko memang tinro supaya teddengi tekkona. De namapeddi alelena, namo magai ganna jama-jamanna de to namapeddi alelena. Iya. Tabaca mui ro, Bu, to? Apa itu ko to mai matinro, to majjenne, apa itu tinroe amateangeng, to majjenne. Puraki majjenne, tabacani paddoangenna tinroe, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Nappa tabaca Fatihah keppa, qul huwallahu ketellu, qul a'udzu birabbil falaq ketellu, qul a'udzu birabbin nas ketellu, alif lam mim gangka Ummul Muflihun, ayat kursi. Nappa dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, nappa alhakumut takasur ciceng, nappa tahiyyai tengngana lettu cappana, nappa subhanallah walhamdulillah. Magai? Aga je pe tabaca idi ko meki matinro? Ajenneki, magi na to majjenne? Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau majjenne nalao matinro, nangka mo jenne na namate, maka mati syahid itu tauwe. Yang kedua, bacai Fatihah keppa. Magi ni baca keppa Fatihah? Makkeda Nabitta, empat kali membaca Fatihah sama dengan bersedekah 400.000 dirham. Makanya engka ulama bagei, Fatihah pertama lokko Nabitta, Fatihah kedua lokko sininna walie nennia sininna nabie, Fatihah ketiga kepada muslim muslimat, mukmin mukminat, al ahya'i minhum wal amwat, Fatihah keempat kepada kedua orang tua dan kepada diri kita sendiri. Makanya keppa Fatihah, ikiringeng manengi Fatihah sininna selleng arone, selleng makkunrai, sininna umma'na Nabitta, mappammula mate gangka tuwe, eganna passidekka ipigau sebelum matinroki. Karena mengirimkan Fatihah kepada orang lain itu adalah sedekah. Maka sedekah yang paling banyak adalah mengirimkan, degaga modala'na, Fatihah bang ibaca. Ina masekke tongengi ko de to, iya muyaro de to tulle massidekka ero. Aja takkeda de gaga diku stas, de ga engka paddoangeng, paddoangenna iya sidekkang. Iye, nengka mana motu he. Tillau doangeng imatta na salama, tillau doangeng anak-anak sikolata na mabbarakka atutunganna na wedding mancaji tau madeceng, wedding sukses na bangun kampotta. Illau doangeng imangnge na masidisi-dising. Illau doangengngi. Ya nengka gaga tita tillau doangengngi. Ya ko laloki nengka tita tau malala kasi masessa, po tapalamperu umuruna tapassalama ero talengnge disingang. Iya ko engka tita mabbalu-balu, po talomuyangngi dallena. Paddoangetta lokoro, iya ko tennedi nawalaka malaika millau doangengngi langsung. Iya, we masa mana makala daki kunru namo paddoang de to tamelo. Iya tu ampai di sellangnge tulis si kiri sellang. Sidupaki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keselamatan atasmu, rahmat dan berkah. Iya, paddoangeng passidekka iya tu. Iya ji tu bere sellangnge passidekka. Tasekkami makkeda ko mabbere selleng bangngi, passidekka iya tu. Dikarena kita doakan, malaikat millau doangengngi. Makanya ko to tama bola iya tu dibaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Supaya ero malaikat engka ko ri laleng, iyaro malaikat pammasewe, lai bere selleng itu. Iyana tu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyana tu to makkeda, "Assalamu alaina," nappaki makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaikatna bolae, supaya monroi malaika'e, jin itu akan keluar. Tabacamu iyaro ko tamaki bolata. Engka tau ko tami bolana makkeda, "Assalamualaikum." Ah, gitu. De nakkeda, "Assalamualaikum," makkeda, "Assalamualaikum." Gaga. Iya. Nah, iya tu ampai maka tu ya larangan ko bolae. Iya gare. Pakeangnge de nawedding gattu naliwa tellungesso pa nonroi jing. Nako kamara'e maderri siminggu de nilegga. Yang kedua, jangan biarkan jendela terbuka sesudah asar sampai maghrib. Iyana macalla matanna esso tutup pintu dan jendela ditutup dengan menyebut nama Allah. Wedding ma bismillah ki, wedding baca ayat kursi. Tapi ko ayat kursi tabaca na 10 jendelata hais. Sipanrasai. Apalagi ko 30 jendela mi tutu na ayat kursi, Allahu la ilaha illallah qayyum la ta'khudhuhu. Manrasai. Bismillah bawang. Iya to. Magai supaya jin tidak masuk ke dalam rumah. Anak-anakmu suruh masuk ke dalam rumah. Jangan biarkan berkeliaran ketika matahari sudah memerah. Iyo, bu, makkokko nappa manengi massu maselfie, sunset gare naseng alena. Setan. Iya. Itu kan? Nah, jangan terlambat bangun, cepat membuka. Ada hawa itu di waktu pagi, sesupulang dari sholat subuh. Kama dari koloki massempajang subuh. Torewa pole massempajang subuh, engka tu hawa macekke. Tembus lettu laleng. Hisap itu, Bu. Taiso iyaro. Tabacangi salawat nappa tillau untuk menjadi berkah, itu bisa menjadi obat. Itulah yang disebut dengan hawa di waktu subuh yang dihembuskan. Mega tau de nale barakka'na itu hawa subuh itu. Tapi ko tau patinroang ele de naruntu ya tu. Itu, iya, Pak, de panoto. Itu hawa itu. Cuma ya ko to mabbuka pintu, ko pintu pamulangi biasanya ulama, apa nasa, tomatoatta riolo makkeda, aja nakenna ko angin pamulang. Karena itu biasa rihil ahmar. Iya, tapi biarkan dulu angin itu berhembus, itu bukan itu yang saya maksud. Biasa ko masuk ki pole masigi itu nengka hawa, tennia riangi. Tapi engka massau macekke, tembus masuk ke dalam. Itu hawa yang dihembuskan memang, itu di waktu subuh. Dan itu barakahnya orang ketika pulang dari berjamaah, nalolongeng iya tu, dihisap itu, kemudian tillaui na mancaji pabbura. Itu luar biasa itu, Pak. Biasa teruntuk, biasa kita dapat itu. Apalagi tau rajingnge lo mabberjamaah subuh, mi ko de napabberjamaah subuh de nalolongeng. Iya. Apa okkomi tu niruntuk iya tu. Itu bisa didapatkan itu. Jadi banyak hal itu, Pak. Okko bolae de nawedding mabbani roppo. De nawedding ditaro roppo, de to nawedding tattala anrewe. Karena itu adalah jin akan memakannya itu. Itu bahayanya, Pak, Bu. Makanya nasuro ki tu roppo aja nabbenni, tette 5 bengi jolo. Aja ni pabbenni. Tempat air diminta untuk ditutup. Aja na tabbuka matteru. Iya, supaya aja nonroi jing. Pada miko to melo tama WC we. Itu air-air itu kan minta ditutup itu. Pai di makkokko apa, sigaru-garu jingnge sibawa onrong ta de. Onrong tinro de nengka ni sampa, engka ni tanga de nengka na tattutu, jendela tabbuka matteru, kemudian engka mega. De to nengka to makkaji ko ri laleng, de to nengka to massempajang ko ri laleng, de gaga nonroi sisa ni setang. Nappai pasigaru si pintu kamara'e sibawa WC, kasi WC ku ilaleng kamara'e de onrong na sisenna. Itu kan begitu. Masalahnya itu kan kehidupan kita sekarang susah. Maru'ya ni ka, maru'ya ni te malo lisu. Makanya saya itu biasanya kasih tahu paru'ya. Iya ko maru'ya ko, nengko laleng kamara'e muru'ya. Nengke tu kamara'na, nengka WC-na, passu iya tu tau aja noko tu muru'ya, pasinrada ko. Muru'ya lari tama kamara, kamara mandi matu, paja ko maru'ya lari si massu. Nene tu namega nakkada paja moje ko pura naru'ya ustaz, disi-disi sia tellungesso wala. Nakenna si, nasionrongi setanna. Apa engka WC-na? Ukira kamara'na kan begitu. Makanya ulama kita dulu itu menghindari WC di dalam kamar. Nasaba iya natabukka iya tu malo lisu jingnge ko tu. Kan begitu. Nesa makkokkoe kan degaga. Sininna kamara kemana WC-na? Engka lao to panrita makkeda pekko ni ko tabukka ni pintunna WC we. Berarti kamar dengan WC itu satu jalur. Itu bahayanya. Ya, deni jampangi ero to. Makkuami tu tomatoatta riolo natteangi pintunna bolae sibawa pintu tamae sibawa kamarae silempu, apa degaga lasa nallette, ko tania jing palette'i. Na iya ko mallempu'i, jin itu bisa berbolak-balik. Makanya makkeda pasisellai pintu masuk dengan pintu kamar. Kalau jin masuk, tidak langsung masuk ke kamarmu. Makkiro maknana. Iya, iyanatu nakkeda rumah tusuk sate majamana, tania bolae maja, iko mi de empat dong. Iya ko makanja i dong, insya Allah de na bettui. Makanya dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, tapala iyaro, tabaca ko bolata, tellumpenni berturut-turut de nonroi ji bolae. Ya to tu barakka'na. Kecuali di setang-setang. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Saya hanya wasiatkan, aja tasalai sempajatta, Bu. Makkunraie tu mega, apa itu di makkunraie kan ngeppami, Bu. Menjaga sholat fardu, puasa wajib, syahwat, ridhonya suami. Ya ko tulle jaga ya pae, idi mani pitte pintuna suruga kega melo tola tama. Ya ko engka janda koe, tellu mani. Kadde lakkainna. Jadi iya janda e tellu mani, sempajanna, puasana, syahwat. Kadde lakkainna. Makanya itu janda lebih potensi tama suruga daripada engka lakkainna. Kan begitu? Iya, rio-rio bani di cede janda maka ada salama na iya. Tellu mani ujagai. Nah, makanya itu ta kotulle iyaro, insya Allah. Sempajang parellu aja tacapai bua, Pak Mandali tu tama loroe de to massempajang. Sisenna meki massempajang, teppahalangangi. Berarti sholat duhur kita dapati. Makanya ketika berhenti haid harus diqadha itu sholat duhur. Jadi yakko tette 12 misalnya liwa 5 menne natama loroe, tette 1 depa tassempajang natappahalangangi, maka tidak boleh sholat. Maka nanti selesai haid, mandi wajib, qadha sholat duhurnya. Tatolai iyaro, nasaba tadapi wettunna loroe, na de tassempajang. Maega nakenna. Mangka tengah memang nih. Iya, makanya hati-hati ki, Bu. Qadha itu, apa itu sempajangnya tellu? Qadaan, adaan, iadatan. Iya ko qadaan, mengganti. Iya ko adaan, wettunna. Makanya qadha itu bukan waktunya qadaan. Kalau adaan, waktunya. Makanya mengqadha sholat kalau bukan waktunya dikerjakan. Nasaba itolaiwi, iya ko iadatan mengulang. Kega yaseng puraki massempajang cadidi, nateppa iruntu te mabbere jama, kada meka mulangi pe massempajakku, mega palanna ko pa mabbere jama. Maccoki massempajang bere jama, aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, nakkadaki iadatan, mengulang sholatnya yang tadi sudah dikerjakan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.